Because a day like today reminds us that one day, and any day, death will in fact come for each one of us, and we will be powerless to stop it. That aircraft is an aircraft I have myself used on similar trips. An aircraft that others had used just the day before. And an aircraft that the crew had just operated successfully just hours before. And yet, despite the track record of the aircraft and the experience of the crew, something terrible went wrong with that aircraft on its flight back to Lilongwe, sending it crashing down and killing everyone on board, and leaving us all devastated and asking ourselves questions whose answers cannot take away the pain and the helplessness we feel from this loss. I know that it is natural for the pain and helplessness this tragedy causes to make us feel angry because we feel hurt and wounded. And I want you to know that I understand these feelings because I feel them too. So because we are all feeling these things, it is important that we comfort each other now and in the weeks to come as we mourn together. Dr. Saulos Klaus Chidima was a good man, a devoted father and husband, a patriotic citizen who served his country with distinction, and a formidable vice president. I consider it one of the greatest honors of my life to have had him as my deputy and counselor for the past 4 years. And his passing is a terrible loss to his wife Mary, his family, his friends, his colleagues in the cabinet, and to all of us as a nation that found his leadership and courage a source of inspiration. And I know that even the others who were on that flight were men and women of honor who served their country with distinction and whose families are left with broken hearts today. I'm profoundly sorry to all of you for this terrible loss. And I pray to God to comfort us all and to bind up our wounds as we mourn together as one nation under one flag. I want to thank Commander Peary and his MDF team for working through the night under difficult weather conditions to find the remains of our loved ones. The MDF is already in the process of bringing the remains to the Capitol. And later today, my office will announce the arrangement that has been made for laying our beloved Vice President and the others to rest in a dignified manner, worthy of the cherished place they had in our lives and in our nation. I must also thank all former presidents of Malawi for the solidarity they expressed to me when I called each one of them to inform them of the terrible news, because it is in times like this that we must stand together as one people. And I'll be counting on their support to unite us during the days of mourning that lie ahead. But more than anything, I'm deeply sorry to all of you for this terrible loss, and I humbly ask you all to observe with me a minute of silence in honor of their memory. May their souls rest in peace.
Amen. Amalawi azanga, akomanda wa Malawi Defense Force vandidziwitsa kuti zimene natuma kuti afunefune ndi kupulumutsa amene angapezeka amoyo pa ndege imene idasowa itanyamula Vice President wathu ndi anthu ena 9. Ntchito imeneyo yatha yamalizika ndipo ndegeyo yapezeka, koma ndiliomva chisoni kwambiri kukuwuzani nonse kuti ndi tsoka losasimbika, chifukwa mmene ayipezera ndegeyi pafupi ndi phiri lina ku Chikangawa ayipeza itawonongekeratu yonse popandanso opulumuka, ndipo wonse amene anali pa ndegeyi adafa nthawi yomweyo ndege idawomba phiri. Palibe mawu, palibe chichewa chimene chingafotokoze kusweka kwa mitima yathu. Ndipo ndikuganiza kuti ululu ndi kupweteka kumene tonse tili kumva pa nthawi ino, komanso ululu ndi kupweteka zimene zikhale nafe m'masiku akubwerawa, masabata akubwerawa, mmene tili kukhudza ifa yotere nzosasimbika. Nudziwanso kuti kumadutsa mnyengo yotere zikutipangitsa tonse kukhala anthu akakasi otayika, chifukwa imfa ili ndi mphamvu yotikumbutsa tonse kuti kunena zoona tilibe ulamuliro pa zinthu zambiri zochitika pa moyo wathu ngakhalenso pa miyoyo ya amene timawakonda. Tikukhala kakasi chifukwa choti anzathu awonongeka mu ngozi yoyipa ngati imeneyi, ngozi yakuti kadakhoza kuchitikira wina aliyense wa ife. Tikukhala kakasi chifukwa choti tsiku ngati limeneli tsiku lotikumbutsa tonse kuti tsiku lina mwa masiku akubwerawa o tsiku na lililonse imfa itibwerera kwa aliyense wa ife, ndipo ikafika sitikakhala ndi mphamvu yoyiletsa. Ndege imeneyi ndege yakuti ineyo ndagwiritsapo ntchito kambirimbiri m'maulendo ngati omwewa. Ndege yakuti wenanso anagwiritsa ntchito posedwa pomwepa dzanadzanale. Ndege yakuti dzulo limene anthu anayendapo uyendetsa kubweretsa kuno ku Lilongwe bwinobwino maola ochepa ngozi isanachitike. Angakhale kuti ndege yakuti tayendamo komanso oyendetsawo ndi anthu oyidziwa bwino, china chake chinachitika choyipa chakuti sitingadziwe, chifukwa anthuwa mmene anawuzidwa kuti azibwerera ku Lilongwe pokanika kutera ku Mzuzu, ndege ija m'malo mobwera kuno yagwa ndi kupha aliyense amene anali momwemo. Kutisiya tonse tili kakasi kukhala ndi mafunso akuti ngakhale mayankho ake sachotsa kupwetekako ayi, kapenanso mmene tikumvera chifukwa cha amene tatayawa. Nudziwa kuti kwa aliyense wa ife kumva kupweteka komanso kukhala kakasi pa nthawi ya ngozi yotere zimatipangitsa kukwiya komanso kuvulazidwa mu mtima, chifukwa sitikudziwa chachitika nchiyani. Ndipo ndifuna mudziwe kuti ngati mumva zimenezo ineyo ndikumvetsa, chifukwa inenso ndikumva chimodzimodzi.
ndiya popeza tikumva zinthu zoterezi nkoyenerera nkofunikira kuti titonthozane wina ndi mnzake pali pano komanso ngakhale masabata akubwerawa pamene tili kukhuza ngozi imeneyi. Dr. Saulos Klaus Chilima anali munthu wabwino, tate komanso mwamuna wa mkazi wa Mary, koma munthu wodzipereka wokonda dziko lake, kutumikira dziko lino komanso kutumikira ndi changu. Vice President amene anali wolimba mtima. Ndichiyesa chinthu cha mtengo wapatali moyo wanga kuti ndakhala naye ngati wachiwiri wanga komanso ngati mlangizi wanga zaka 4 zapitazi, ndipo imfa yawo ni ngozi yoopsa kwambiri. Tatayika, kupasuka, Mai Mary wapasuka, banja lawo lapasuka, abwezi wake apasuka, wonse amene timagwirana ntchito amagwirana ntchito mkabineti wapasuka, tonse ngati dziko la Malawi tapasuka chifukwa utsogoleri wawo ndi kulimba mtima kwawo kumatitakasa tonsefe. Nodziwa kuti ngakhale bena amene anali mndege imeneyi ndi amayi ndi abambo aulemu wawo amenenso atumikira dziko lathu moyenera ndi mwachidwe. Mabanja wawo nawonso apasuka, mitima yawo yasweka lero. Ndipo ndili ndi chisoni kwambiri kwa inu nonse chifukwa chakutaya okondedwa athu. Pemphero langa kwa Mulungu nlakuti atitonthoze tonse, komanso kuti zilonda ngati izi ndiye khawa amene akhoza kuchiza pamene tili kukhuza imfa zimenezi ngati mtundu umodzi pansi pa mbendera imodzi. Tithokoze Komanda Phiri komanso timu yawo ndi wonse amene athandizira kugwira ntchito ngakhale usiku wonse munyengo yakuti inali yovuta kwambiri kuti apeze kumene kwagwera ndegeyi, kumene kwafera okondedwa athu. Pali pano asilikaliwa alikalikiliki kuti abweretse mitembo ya abale wathu kuno ku Capital City, ndipo mmene tikumaliza tsikuli tilengezanso mmene zonse zikhalire kuti abale wathu, a Vice President wathu ndiwe nawo, tiwayike njira yowalemekeza powona zikulu zimene achita miyoyo yathu komanso moyo wa dziko lathu lokondedwa. Ndifuna ndithokoze kwambiri President wonse wopuma amene ndawalankhula komanso aliyense wa iwowo apereka mawu ndi malangizo otsimikizira kuti tili limodzi mu imfa izi. Chifukwa ntawayimbira aliyense wa iwo nsanalankhule ndinu nonse, ndinatsimikizira kuti ayambe kukhala wodziwa za nkhani imeneyi. Chifukwa mu nthawi ngati ino ndi nthawi imene tonse tiyenera kuyima limodzi ngati anthu amodzi. Ndipo ndizidalira iwo onsewa ndi sapoti yawo kuti atiluzanitse tonse kukhala limodzi pamene tili kulira maliro abale wathu okondedwa m'masiku akubwerawa. Koma koposera ichi ndili ndi chisoni kwambiri kwa inu nonse chifukwa kupasuka uku kwakhudza tonse. Ndipo modzichepetsa ndili kupemphani kuti kulikonse kumene mungakhale tengani mphindi
yakuti mukhoza kulemekeza azathu amene apita. Zikomo. Ndipemphe Archbishop, the very Reverend George Desmond Tambala, kuti akuikizeni mapemphero, aikize mabanja ofedwa, komanso aikize dziko lonse la Malawi. Nyengo yowawitsa, nyengo ndithu yomvetsa chisoni kwambiri makamaka ku dziko lino la Malawi, pamene mauthenga amene akutipeza komanso kudzera confirmation kuchokera kwa president wa dziko lino akutsimikiza kuti ndege imene inanyamula vice president wa dziko lino ndi anthu ena 9 inagwa, ndipo onse amene anali mu ndege imeneyo atisiya. Tili pano tonse timaonera apa kuti kodi a president amafotokoza motani, koma ndi bambo Steve Potabanda amene akhala ndithu akutsatira zonse imene zimakhalira kuyambira dzulo kuti atifotokozere kuti kodi zikuyenda motani. Bambo Banda, nkhani yomvetsa chisoni ku dziko la Malawi. Selina, mawu akusowa palibe mwina munthu tingati anayembekezo tsiku ngati ali lolo zingachirikezete mukaona chilima amene analili kuti mwina nkufika tsiku ngati lalero kumati vice president wa dziko lino kulibe ndi chinthu chowawa kwambiri, komano tingovomereza kuti Mulungu amapanga chonse nthawi yake. Apa president akumaliza kuti lankhula kutiuza kuti ndege yomwe anakwera vice president anthu ena 9 onse mwalira pa ngozi ya ndege imeneyi yapezeka ku phiri lina ku Chikangawa. Ndipo apempha kuti ndi nthawi yokuti titonthozane, ndipo zonkhani zokhuza kuti dongosolo liyenda bwanji atifotokozere mwina pomata tsiku la lero fuati pamene okhazi ndo zambiri. Pakali pano asilikali a Malawi Defense Force omwe sanatope ndi anthu ena kuyesesa kuti atenge matope amenewa abwere nawo akumeneko mu mzinda wa Lilongwe. Ndi nyengo yowawitsa aliyense yamuwawa, anthu ambiri wa usiku sanagona kwambiri, ukamamva anthu ambiri zasokonekera sanayembekezere tsiku ngati lero. Achilima pobwera mundale anabwera ndi chiyembekezo cha anthu ambiri, ndipo chinali chiyembekezo cha Malawi. Ndipo mena ankambitsa chipani cha zaka 5 cha UTM chimene chikhale kuti chakwanitsa zaka 5 ngati chipani mu Septembamo, koma iwo mu term yawo yomaliza ngati vice president ampata zaka 4 poyamba anaseva ngati 5 years ngati 9 years ali wachiwiri kwa president wa dziko lino kuchoka kwa professor Peter Mutharika kena kubwera kwa amene wa Dr. amene ali Dr. Lazarus Chakwera. Nali ni masomphenya munthu wamphamvu, munthu otisanadwale. So mmene muso munali anthu ena omwe dzuloso president ananena ndi anthu ena 9 amene wawanda Lucas Kapeni, Chisomo Chimaneni, Gloria Ntukule, Chanel Dzimbiri, amene ndi Chanel Molozet Dzimbiri, Dani Kanyemba, Abdullah Ken Cornell, Sambalopa, Major Suleiman and Major Aidin. Na fotokoza dzulo kapena lero mamaona kuti ndege imene iso president wa dziko lino amakhala kugwiritsa ntchito and ananena sokha afotokoza lakhawi ndomwe sena nyamulaso athupira malemu Kasambara kupita nalo kujeni uzuzu ndikunyamuka kubwera ndithu kuti takanika ndege kutera nabwerera kumano napeza tagwera kutumeko, koma kuti mwina timvesa mbiri pakadali pano tili ndi zathu Lolini amene wafika pa malo angoza kuti atipatse timuimbire phone kuti atipatse, koma sanatero tingova pang'ono kuti tumwesa kuti timuimbire kachinitswa chabe cha masomphenya ena amene anali nawo Achilima ku dziko lino kudzera misonkhano yosiyana-siyana imene amapanga. Ndi munthu onena kuti Malawi anamudalira, anabwera mwina kanthawi kochepa koma kupeza kuti following inalipo ndithu moti taluza kwambiri ngati dziko, kunena amene mwafotokozera kuti masomphenya analipo, zokamba zawo zimakhala zamphamvu, akayima ndi kuyima pa nsonkhano zimaoneka kuti ayi payima munthu amene akulankhula chinthu chimene akuchikhulupirira kuti chikhoza kukhala chotheka. Mafunso a Malawi ndochuluka kuti zachitika bwanji, zatheka bwanji, zinakhala bwanji ndege imene tikhulupirira kuti boma lipanga kafukufuku oyenerera a Malawi tisongo yang'ana puluza miyoyo ya anthu 10
pangozi ya ndege Simasewera. ya dziko la Malawi mwina ndikoyamba kapena kakhoza kukhala kuti ndikoyamba patatha mwina mu zaka zambiri olo mwina sizinachitikepo komano tikhulupirira kuti mafunso omwe nawo anthu pa nkhani ine ayankhidwa ndipo kulira kwambiri tipitiranso kulikulu la chipani cha UTM komwe zathu Peter Phiri komanso Natasha ali kumeneko ndi mwina titayankhula kaendero lini kuti timve kuti zili bwanji anthu akuonera kaye kuti masomphenya Dr. Chilima analotani. Chabwino posachedwa apa tikhale tikubweranso kuti tilankhule ndi mtolankhani wathu Lini Haukeya amene anali chifupi ndi kumene ndithu matupi amene wapezekera kuti atifotokozere kuti umeneko situation pakadali pano ndiyotani koma tisanayankhule naye Liniyo tipemphe pamakina kuti atiponyere ena mwa masomphenya amene Achilima amakhala ndithu akukamba m'misonkhano yosiyanasiyana nditioneka chinonso pang'ono kenaka tibweranso kuti tilankhule ndi Lini Tembeno Haukeya. Kodi UTM zimene tikufuna kukonza ndi ziti? Poyambirira tikufuna kuti tisinthe mmene timaganizira. Ngati tiziganiza mmene timaganizira 1964 kaganizidwe kameneko ndi kukhala 2018 tikubwerera mbuyo. Tikufuna tisinthe kayendesedwe ka dziko, tisinthe kayendesedwe ka chuma, tisinthe kagwiridwe ntchito ka mboma, kuti kunjaku tikasintha kukhale maziko abwino oti dziko likhoza kuyambanso kutukuka. Amafunsafunso apa kuti kodi kundilande. Ineyo ndinakhala kundilande 1977 mpaka na 1980 koma ndimapemphera kumakata mpaka na 1988. Kundilande kale ngumbi timagwira mu msewu chifukwa kunali ma street lights. Pano ma street lights alipo? Ma street lights alipo kundilande? Ndeziko likutukuka. Kundilande kunamangidwa ma flats, kundilande new lines, ndipo zitukuko zimayenda. Kuna Malimwe LES school, chitukuko nthawi imeneyo chikupita patsogolo. Lero tili mu reverse. Kodi Blantyre Water Board ndayitchula ija ndi kundilande mpafupifupi. Anthu ena akundilande samwa nawo madzi aku Blantyre Water Board. Anthu akundilande madzi aku Blantyre Water Board sakuwadziwa. Pali chitukuko mtauni muno, timati tauni yathu yatukuka. Tiyeni kundilande, tiyeni kubangwe, tiyeni kumakhetha, tiyeni kuchilomoni kusigereke uku, tiyeni tilowe kulunzu. Ndi mtauni ndi kutchulamo koma muli zimbuzi zokumba. Chimenecho nchitukuko. Anthu amene pepani sindinyoza, ndifuna muti mungomvetsetsa tikamane kuti sichitukuko. Ngakhale anthu amene timakhala mtauni muno ena sitingapange afford even ndi toilet paper yomwe. Tikutanthauza kuti tikunamizidwa kuti dziko likutukuka koma pamene anthufe tikubwerera mbuyo. Izi tikunena osati kunyoza koma mumvetse. Dzana tawerenga mu news kuti Eskom Blantyre Water Board kuwasowanso ndalama. Amenewo ndi ena mwa masomphenya amene Dr. Chilima anali nawo amene ndithu amakhala okamba kudzera m'misonkhano yosiyanasiyana. Tizikhala tikubwereza kutipatsira kuti kodi iwowa mwina amaganiza motani ndi cholinga choti tikumbutsane kufunikira kwa munthuyo amene taluza ngati dziko. Tinafotokoza kuti posachedwa apa tikhale tikulankhula ndi Lini kuchokera ku Mzuzu kumene ndithu ali kufupi ndi kumene kwapezekera matupi kuti atifotokozere kuti kodi umeneko kuli zotani. Koma ifo cha kamba ka network takanika kumpeza Lini koma pakadali pano pa line pa
tili ndi Natasha amene ali kulilongwe kulikulu kwa chipani cha UTM kuti atifotokoze kuti kumeneko zikukhala motani. Natasha palaini kundimva? Ndikumva Selina. Mwina tatipasa chithunzithunzi cha mmene zinthu zilili kulilongwe kumeneko pakadali pano. Kuno kuti mmene timafika sizinali bwinoyi. Zikuoneka kuti mamembers a chipani sakukhulupirira ndithu za imfa ya mtsogoleri wa chipani chimene cha UTM komanso amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akamba ka mmene zinthu ndithu zachitikira. Chabwino. Mwina kuyandikira pa zochitika zili kumeneko. Hello. Ndikumva Selina. Mwina akuyandikira akuluakulu mwina akuonekerako a chipani cha UTM kumeneko ndi monga ndani. Pakadali pano basi tinaoneko akuluakulu ndithu. Komano kuli anthu ndithu otsatira chipani chimene cha UTM mwina. Hello. Okay, Natasha. Hello. Munafotokoza kuti posachedwa panso bida mukhale mukulowa live ndi mwina zina zimene timayeneka kumva mwatsatanetsatane mukhale mukuti pasira posachedwa apa. Ndithu. Mwina zambiri zokhuza mmene zinthu ziyendere tikhale tikumvanso kuchokera kwa akuluakulu a UTM amene mafunsa ngadali nawo pafupi kula china Njawala kumeneko amene akhale mwina akulankhula nawo posachedwa pa Steve pano tiwapasira nzathu kulilongwe kuti atilankhule wapezeka pakapa. Okay, chabwino. Kuti fotokozera kuti lolini mwina atikhoza kumwesanso pa nambala yake kuti tilankhule naye atifotokozere mmene zilili ku Nzuzu pakadali pano. Mwina tikutero tikudikira khoza kungoti patsira bezo mamalankhula a Dr. Chilima masiku ambuyo. Chaka chino mtundu wa Malawi upatsidwanso mwayi umene timakhala nawo zaka zisanu zilizonse pamene ngati dziko timasankha amene tikufuna kuwasira ntchito yoyendetsa boma lathu kutumikira mtundu wa Malawi. Uwu ndi ufulu komanso udindo umene ukuyenera kusenzedwa mosamala chifukwa zaka zisanu zitha kusintha dziko lino mu njira yodabwitsa kwambiri. Kwa ifenso amene tikupempha voti yanu kulankhula posachedwa pa ndilo lini Tembeno wake amene ali ku Nzuzu kuti atifotokozere mmenenso zinthu zili kumeneko. Lolini pa makina kaya kundimva? Ndikukumva ndichoyambira ndipepese kuti paphika leti pano network ikukhanga likuvutirapo kwambiri ndikakhala ndikuduka Malawi wandikhululukirapo. Komano pamene ndili pano ndipaphiri penipeni pamene ndithu paima magalimoto anthu apangapo pati magalimoto. Ndinakafika kumusi kwenikweni kumene ndithu kwa gwera ndege imeneyi. Unfortunately sitinakwanitse kufika kwenikweni penipeni pamene pafikira ndege koma tinafika pamene Hello. Mwina anafotokozanso kuti network ndiyovuta pamene alipo ndi paphiri. Steve, mwina ndidula pang'ono kuti tiyesenso kuimba nthawi ina koma nkhani ndimeneyo kuti atolankhani athu ali malo osiyanasiyana kumene kukumana ena ali ku UTM head office kumene ku Lilongwe komanso ku Nzuzu kumene akhala tifotokozera kuti kodi zizikhala motani. Tizikhala tikuduladula koma cholinga chathu ndikufuna kupereka chithunzithunzi cha mmene zinthu zikuyendera. Tipemphenza athu pamakina kuti atiponyerenso clip ije fotokoza imene Achilima kuti amalankhula mbuyo mukenaka tikhalenso tikubwera. Chaka chino mtundu wa Malawi upatsidwanso mwayi umene timakhala nawo zaka zisanu zilizonse pamene ngati dziko timasankha amene tikufuna kuwasira ntchito yoyendetsa boma lathu kutumikira mtundu wa Malawi. Uwu ndi ufulu komanso udindo umene ukuyenera kusenzedwa mosamala chifukwa zaka zisanu zitha kusintha dziko lino mu njira yodabwitsa kwambiri. Kwa ifenso amene tikupempha voti yanu nkofunika kuti titero ndi zifukwa zoyenerera. Chifukwa chake ine ndi bambo Michael Usi ali apawa pozindikira kukula kwa ntchito
yomwe tili nayo kutsogoloku tavomera kudzipereka kuti titumikire mtundu wa Malawi, ndipo mukaona ife ndiye kuti mukuona chiyambi cha Malawi watsopano. Ndimafuna kuyamikira mtima wosadzikonda omwe anzathu azipani za Afford ndi Tikonze aonetsa mdziko mwathu muno. Awa aonetsa chikondi chachikulu pa dziko lawo povomera kuti tigwire ntchito limodzi. Pachichewa pali mawu amatero kuti madzi othimitsira moto sasankha. Ubwino wa chisankho chimenechi mwina nkovuta kuvensa panopo, koma ine ndikudziwa kuti mbiri ya dziko lino ukundimva. Lolini unaduka tabwereranso kuti mwina upitirize kufotokoza zimene umatifotokozera. Ndikunena kuti ndizoonadi kuti ndege yomwe anakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima yapezeka, ndipo ndege imeneyi inagwera ndithu mkatikati mwa phiri limene la Chikangawa. Mbali inayi ndithu ndiyoti kuli midzi, mbali inayi ndithu kuli makamaka milengo ija ya paini imene ndithu ili ya leprai. Komano chopetsa chikoni ndicho kuti malingana ndi mmene ndaonera pamalo pamene ndinafikapo palibepo munthu wina aliyense amene anali mu ndege imenemu wavulumuka, aliyense yemwe anali mu ndegemu watisiya. Ndipo pamene ndinafikapo chifukwa cha zovuta zina, chifukwa chokuti sinangamadziwa nkhani za chitetezo, munthu yemwe anali mu ndegemu ndi munthu wachikulire, akukaniza kuti wina aliyense afike pamalo pamene kuchangula. Chifukwa chake tinapezeka zokuti tasuntha malo pamene tinali, tafika pa mtunda pamene ndithu anthu apanga pake gadimoto. Komano chichidziwire leponso chokudzitsani mtundu wa Malawi ndiwoti ndizoona ndege imeneyi, ndipo pakati pano asilikali achipatala ndiyena ali ndithu pamusi penipeni pamene panagwera ndege imeneyi kutenga ndithu matupi a anthu amene ndithu anali mu ndege imeneyi. Komano kwa anthu amene anafika pafupi omwe anatitsina khutu atiuza zoonera kuti aliyense anthu omwe anali mu ndegemu ambiri nkhope zawo sizikuoneka bwinobwino. Nkhope imene anakwanitsa kuipanga trace ndi ya Dr. Saulos Chilima okha ndi omwe anakwanitsa kuipanga trace. Okay, chabwino. Okay, mafani fusepo cha kuti mtunda wotalika wa mudzi munanena kuti kufupi ndi midzi, mwina ni mudzi wanji? Hello. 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 Lolin, hello. Okay. Hello. Kufusa kuti mwina mudzi woyandikirawo munafufuza kupeza kuti ndi mudzi wanji? Ndi mwina achilipo chomwe anaona anthu a mudzi mene akufotokoza anaona dzulo. Pakanali pano anthu omwe amudziwa musiwu akuti mudzi ufoti uli pansi pa phiri lili pamwamba midzi ili pansi, akuti sanathe kuona china chilichonse ifoti pa nthawi yomwe ngozi imachitika nkuti mu phiri mmenemu muli fogi kapena tinezi muli chifunga. Komano anthu ena amene anali patawa ndithu pafupi ndi tawa imeneyi akuti anamva ndithu phokoso, kuti kwamveka phokoso. Komano anakanika kuti alipange trace kuti phokoso limeneli lamvekera kuti makamaka. Komanso ngati mmene tinafotokozera takhala kufotokozerani pa tsamba lathu la Facebook kunena zokuti akhala kuyenda anamgawa ndithu achitetezo kuyenda madera osiyanasiyana. Pamalo pamene panopa ndizoti timu ina inabwera inadzafika ndithu mbali ina saidi ina phiri imeneyi, koma chifukwa zoti nthawi yomwe anabwera mmawamo chakummawamu nkuti kuli chifunga kwambiri, sanathe kukwanitsa kuti athe kuona saidi inayo kuti kuli chani. Akwanitsa kuona kuti kuli chani chifukwa chokuti pano kwakhala ngati kwayera chifunga chija chachepa. Chabwino Lolini, mwina posachedwa apa kulilonga afuna alowe live kuti atifotokozere kuti zikukhala bwanji kulilongwe tikheti kulankhula nawe mwina pafupi kuti uzitipasa mmene zikukhalira chakumeneko. Chabwino nanenso ndikapeza information imene yonse ndikuimbira mfoni ndithu kuti ndikudziwitseni zomwe zikuchitika kuno. Zikoma kwabasa amene ndi mtolankhani wathu Lolini Haukeya amene ali kunzuzu tifotokozera za mmene zili kumeneko. Steve, posachedwa apa kulilongwe mwina akhale akulowanso live kuchokera ku UTM kuti atifotokozere. Yes, mwina amene monga anali president wa chipani cha UTM, Council of Vice President wa dziko lino, timu yathu zathu Natasha komanso Peter Phiri maso Patrick Njawa ali ku office imene ya UTM tionere kuti kodi kumeneko mwina kulira kwa anthu a chipani cha UTM ndikotani.
Hello? Umandi inaenda vanga ndukoko vuto ndekuti. Hello? Okay. Yabwino ndubanga baba. Koma nanga inu mulimbira gwina momwe mwankhulana ndine. Pansi pano palibe mtendere, pansi pano palibe chimwemwe, andiuza yang'ana pantanda, andiuza yang'ana kwa Yesu. Pansi pano palibe mtendere, pansi pano maudano kaoka, andiuza pita safoke, andiuza sagwetsebe mkwai, ngakale mtendere usowe mdziko la pansi, usana ni usiku tiyang'ane kwa Yesu. Moyo wa Chikristu ngofunika kupilila, moyo tikala pansi palibe mtendere,
ngakhale mtendere usowe mdziko lapansi usana ndi usiku tiyang'ane kwa Yesu moyo wa Chikristu ngofunika kupilira moyo tikhala pansi palibe mtendere ndifunitsa kuyenda ndi Mbuye ndifunitsa kupita kumwamba Yerusalemu mzinda owalawo Yerusalemu mzinda wa mtendere ndifunitsa kuyenda ndi Mbuye ndifunitsa kupita kumwamba Yerusalemu mzinda owalawo Yerusalemu mzinda wa mtendere ngakhale mtendere usowe mdziko lapansi usana ndi usiku tiyang'ane kwa Yesu moyo wa Chikristu ngofunika kupilira moyo tikhala pansi palibe mtendere ngakhale mtendere usowe mdziko lapansi usana ndi usiku tiyang'ane kwa Yesu moyo wa Chikristu ngofunika kupilira moyo tikhala pansi palibe mtendere moyo tikhala pansi palibe mtendere moyo tikhala pansi palibe
ndiziko lomseli lanza. Everywhere I go is your glory, Lord. Your glory has reigned on our lives, Jehovah. Oh yeah. Oh yeah. Oh God. Oh Jehovah. Mulungu wamphamvu. Also, kawana tisa ukambi sana kuti which is which akaona papa communication tisa wungwe njira kwa ya wingi.
asali kusiwa nde zina ndi zina za magulu athu tizilumikizana ndi ali kuno gavana koma ndimangofuna kuti apemphe a vice president kuti atiyankhuleko ndi anzathu a media kulumikizana ndi aps pa nthawi yako yechikika ikakwana kuti alumikizana ndi amabanja onse apemphe a vice president Leo ndikugereza pang'ono mene afundi kuti ndege mene inatenga athu no problem maso amuse anaitenga ili pamaliro ili pamaliro maliro wo ya dziko maliro wonso ndi a UDF tikhale ndi dongosolo tidziwe kuti nkhani iyi akuyigwira njala ngati uli ndi mafunso pesa pa olankhula ndi dziko zokhulira ndi UPM alipo mmodzi amenewo ndikuonako ngawa ukawaluda mumtima ukapita mtima umapakulankhula china chilichonse chilonda kuti waferedwa koma tikupempherera kuti tiyesese zinthu zakunena kuti maliro wali adziko maliro wanso AUDM komanso apresident athu sanokhala apresident athu okha iwo wonso ndi chiwalo cha mpingo wa akatolika iwo wonso ndi bambo akunyumba iwo wonso ndi bambo wa anake iwo wonso ali ndi azinzawo komanso anali ndi anzawo ambiri mdziko muno amene amakonda ifenso a UTM ndi athu ndiye chilichonse chimene tikuchita tizidziwa kuti pali president wathu akatolika onse ndi wawo amalawi onse ndi wawo. That's why pofuna kulankhula poopa kulakwisa fe chopsa mtima kuti kapena president wathu mmene wamwalira amuti tiyenda bwanji tiziyasira amodzi anjawala. Chisanzo ndalandira foni kuchokera kunja lero yondifunsa ndazitaya zonse kuwapasa anjawala kuopa kuti ndilankhula mmene ndikudziwira apasa anjawala alankhula mmene akudziwira chimene mukachidziwe nthawi inoyo choopsa chachikulu ndi chimodzi division. Choopsa chachikulu ndikuti mwaona agawanikana sopano ndiye chinthu choopsa kwambiri. Tilire maliro tigwirane tonse tipita kusiwa china chilichonse chofuna kuchitikacho muziuzidwa kuti pakali pano tikuyendera uku pakali pano tikuyendera uku. tikafike kusiwa maprogramu ena azichitika ena onse akhoza kumakhala kunkuno kuti uthengaso uzitha kuwapeza mosavuta. Kusiwa ndi ku area 12 ku nyumba ya boma kuja ndi kumene kuli siwa, so tikachoka pano ndi kuti tidzilowera kumeneko. Zikomo kwambiri, ambuye akudalitseni komanso akutonthozeni pamene tili ngati yotere. Zikomo kwambiri. Fotokoza ndiku kudziwisa anthu amene a president ananena kuti ndizoona vice president wa dziko lino komanso amene ali mtsogoleri wa Spanish
pansi pano palibe mtendere, pansi pano palibe chimwemwe. Andiuza yang'ana pantanda, andiuza yang'ana kwa Yesu. Pansi pano palibe mtendere, pansi pano maudano kaoka. Andiuza pita safoke, andiuza sagwetsebe mkwai. Ngakale mtendere usowe ndziko la pansi, usana ndi usiku tiyang'ane kwa Yesu. Moyo wa Chikristu ngofunika kupilira, moyo tikala pansi palibe mtendere. Ngakale mtendere usowe ndziko la pansi, usana ndi usiku tiyang'ane kwa Yesu. Moyo wa Chikristu ngofunika kupilira, moyo tikala pansi palibe mtendere. Ndifunitsa kuyenda ndi Mbuye, ndifunitsa kupita kumwamba. Yerusalemu mzinda owalawo, Yerusalemu mzinda wa mtendere. Ndifunitsa kuyenda ndi Mbuye, ndifunitsa kupita kumwamba. Yerusalemu mzinda owalawo, Yerusalemu mzinda wa mtendere. Ngakale mtendere usowe ndziko la pansi, usana ndi usiku tiyang'ane kwa Yesu. Moyo wa Chikristu ngofunika kupilira, moyo tikala pansi palibe mtendere. Ngakale mtendere usowe ndziko la pansi, usana ndi usiku tiyang'ane kwa Yesu. Moyo wa Chikristu ngofunika kupilira, moyo tikala pansi palibe mtendere. Moyo tikala pansi palibe